paljud vanemad loodavad, et noh, küsib, siis ütlen. Ja. Kui laps tajub, et täiskasvanud inimene häbeneb seksuaalteemadel rääkimist, ta ei küsigi. Et me ei räägi lastele menstruatsioonist või seemnepurskest siis, kui nad on 15. Mm-hmm. Neil on võib-olla esimestest kogemustest juba 4-5 aastat möödas. Et proovime kodutööks jääb googeldada näiteks porno või veel termineid. Et see, kas või see on seks siis tuleb? Just, et see võib olla äärmiselt lai spekter, kuhu see laps satub. Ja ta on seal täiesti kaitsetud. Lapsevanemate seas on ikkagi väga suur osa neid, kes tahaksid lapsesugu elundeid nimetada lillekesteks ja võidakse ka eksperte liigitada. Ise oled pedofiil. Ja ise on mulle küll öeldud. Aga kui vaadata nüüd neid, kes on siis süüdimõistetud, siis nende seas umbes kolmandikul on endal seksuaalse väärkohtlemise kogemus ja mingisugune 60-70% on lihtsalt väärkohtlemise kogemus. Tere tulemast vaatama ja kuulema Mis mõttes podcasti. Siin saates kutsun mina, saatejuht Marta, teid igakord kaasa mõtlema mõnel vaimset tervist puudutaval teemal ja alati sellise nurga alt, mida võib-olla on veidi vähem käsitletud, aga mis võiks meile kõigile huvi pakkuda ja täna jätkame me vestlust, mille aluspõhjaks on seksuaalne väärkohtlemine lapse eas. Aga täna pöörame me selle vestluse ringi ja keskendume ennekõike seksuaalharidusele, aga vaatamegi seda just nimelt sellest aspektist, et kuidas seksuaalharidus saab aidata ennetada väärkohtlemist. Küll aga, kuna meie eelmisest vestlusest, mille ma kindlasti soovitan teile üle kuulata, juhul kui eelmine episood vahele jäid õhku veel mõned küsimused, siis kindlasti adresseerime ka neid ja räägime sellest, kuidas üldse näiteks kujuneb sinne väärkohtlev käitumine, mis selle tagamaad on ja kõige selle selgeks saamiseks ja läbi arutamiseks istub minu kõrval ja vastas täna kolm eksperti. Margus Veem, psühholoog nõustaja, kes tegeleb just nimelt seksuaalkurjategijate raviga. Lisaks sellele ka inimestega, kelle seksuaalkäitumine on mul viisil muret tekitav neile endale. Tema kõrval Mariana Saksniit, kliiniline psühholoog ja lapsepsühholoog. Ja minu kõrval Anna Frank, kutseline lastekaitsja ja Eestis lastemajade süsteemi looja, ellukutsuja. Ja sukeldume äkki kohe teemasse, et enne kui me läheme eelmisest episoodist õhku jäänud küsimuste juurde, ma annaks meile väikese raami. Ehk siis, et seksuaalharidus on mingisugune teema, mida naljakal kombel tänase päevani ka politiseeritakse, seda vaadatakse vahel mingisuguse väärtusküsimusena, et see mida, kuidas, mis toonil lastega rääkida, kas seksist üldse rääkida, et see oleks just nagu mingi kõlblus küsimus. Kuidas teie ütlete, kas tänaseks päevaks on ekspertide hulgas olemas konsensus selle osas, mida lapsed peaksid teadma, millises vanuses ja mille moel seda neil õpetada võiks? Ja ma usun, et ekspertide osas lastega töötavate spetsialistide osas valdavalt on üksmeel ikkagi saavutatud. Ehk et me teame, et meil on oluline seksuaalse väärkohtlemise ennetamiseks, seksuaalhariduses või seksuaal nii-öelda arenguõpetuses ikkagi jõulisemaid samme teha, aga vaidluskohti on veel laual ka. Mis need suuremad vaidluskohad on? No ma ei tea, ka üks tuntud seksuoloog, kes meil on see Kristiina Pirk Vellema, et teda ka ma soovitan jälgida. Sekspositiivi kanal on see siis. Just, et tema, mina ka temalt ikkagi õpin ja nagu me kõik üksteiselt õpime, et mina olen küll näiteks, noh kui me räägime õigete suguelunute nimetuste kasutamisest, et me sain enne teid näite eelmises episoodis, eks ju selle nina kasutamise peenise asemel, et küll osad, ütleme, koolitajad või siis eksperdid lubavad ka nokkut kasutada, pissut ja tussut kasutada sugulunte nimetuse nimetamiseks, sest lastel on ju need niuksed nunnud ja võib kasutada sellised nunnused nimetusi. Aga Kristiina on selle ilust ära seletanud, et see on samamoodi jälle selline millegi taha peitumine, et meil täiskasvanu on ikkagi raske öelda välja, et lapsel on peenis või lapsel on vagiina või vulva. Mida mina oma töös nii palju tõesti näen, et täiskasvanud inimesed, noh, nagu täitsa ärrituvad lapsed, et noh, et vagiina on ju kole, rõve, karvane, et lapsed et see on... oleks nagu roppendamine. Jaa, et ma olen päris nagu maadelnud, et ka, noh, et siin on ka tegelikult veel selliseid, et kes arvab, et noh, et ikkagi ütleme, et nokku ja tussud, need on ikkagi, noh, et need tulevad nagu üle huule. Lapse sugulentust näiteks rääkides, aga et noh, öelda, et lapsel on seal vagiina või peenis, et see on nii raske nagu täiskasvanutel ka spetsialistidel välja öelda. Nii et ikkagi mingid sellised väiksed nüansid on, mis tegelikult on justkui nagu ikkagi just olulised, et kuidas me siis nüüd kokku lepime, mis meil siis on?
on meil siis kõigil nuku või on meil siis kõigil peenis , et mis me siis kokku lepime , onju , et või on heal lapsel mitu nime , ma ei tea , onju , et siin ongi et... . mis hetkest , kui me räägime nüüd siis noh , seitsmeaastasega räägime veel nuku , aga kaheksa-aastasega , millal siis nuku muutub tead, peeniseks ? tead , tussu läheb vagiinaks siis , kui karvad kasvavad , sest okay. siis ta muutub . see võib olla ka selles mõttes täiesti aktsepteeritav asi . no vot . kuidas me millestki räägime , mis vanuses , kui see on selge , et aga et mul on tunne , et vähemalt need , kes seksuaalharidust pakuvad , nendel on küll küllaltki selge , kuidas seda peaks tegema ja mil viisil ja mis vanuses ja ka ma ei tea , mis abimaterjale kasutades . et riigil ei ole veel selge , kes ja kuidas seda peaks tegema Ja kas ka natukene , tegelikult on minu meelest kas ka . kas ja millal või on niisugused nagu asjad on ju jah . aga noh , siin viies , kuues , seitsmes , kaheksas klass , kes seda nüüd pakub , no vaatame , leiame mõne õpetaja , kes äkki tahab . et see on veel hästi vähe reguleeritud Ja lastega kokku puutuvaid spetsialiste õpetajate seas , huvihariduses ja ka lapsevanemate seas , kus me võib-olla rohkem sellist vastuseisu tajume , et ma ei taha küll , et sa minu viie või kuueaastase lapsega räägid peenisest , et vahest võidakse ka eksperte liigitada sellise ise oled pedofiil , on mulle küll öeldud . mulle küll . mis alusel sa siis kvalifitseerusid ? et kui mina tahan lapsega rääkida , et sul on nagu noh , mehel on peenis , sul on peenis , noh , selles mõttes , et nendest asjadest , kehapiiridest ja nendest kehaosadest lihtsalt . kui sa räägid lastega seksist , siis sa oled pedofiil . jah , aga noh , selles mõttes , et ma isegi ei räägi seksist , onju , ma räägin kehaosadest , onju . et kui sa ka seksist räägid , sa oled kindlasti pedofiil . aga see on ka üks asi , mida peavad , eks ju , me peame väga harva räägime seksist , onju , enamasti me ei räägi seksist , kui me koolitame . kui me räägime alla 12-aastasest või 10-aastasest lapsest . kellel ei ole seksikassi , onju , nendele me ei räägi veel seksist , onju . aga oma kehadest , kehaosade nimedustest võib rääkida sünnist saati , nagu seesama pepu pühkimise asi ja . et seda häbi ja sellist nagu paha tunnet lapses mitte isegi istutada . et lapsel oleks lapsest või ütleme siis sünnist saadik teadlikkus vanusega areneb  teadmine , et tema keha kõik osad on võrdselt väärtuslikud , võrdselt olulised ja selleks on oluline , et me nimetaksime kõiki kehaosasid õigete nimedega , et noh , ekspertide seas on see ühtne selline tasand leitud . lapsevanemate seas on ikkagi väga suur osa neid , kes tahaksid lapse suguelundeid nimetada lillekesteks ja nii nagu sa , Marta , tõid ka selle näite , on see tegelikult minu juhtum , kus laps , viieaastane poiss rääkis õpetajale lasteaias , et talle ei meeldi teha oma issi ninale musi . see on ka minu juhtum , see nina ei ole harukord , see on üsna , ma arvan , levinud . inimene , ta oli väga mures sellepärast , et lapsele ei meeldi teha issi ninale musi ja ta tagantjärgi ütles , et tal tekkis paha nagu intuitsioon küll , et miskit seal noh , ei ole nagu õige , aga ega siis noh , äkki on ka ja siis teeme tühjast tüli ja circa 6 kuud hiljem siis peeti isa kinni ja see õpetaja noh , selle lapse läbielamised ja selle ka täiskasvanud toreda inimese läbielamised , kes tegelikult intuitiivselt tundis , et miskit pole valesti , aga kus laps nagu terminoloogiliselt kasutas hoopis teist väljendit , et need on reaalse elu juhtumid ja need on inimeste elud , nende laste elud , kes hiljem oma eludega peavad , kuidas ma siis ütlen , jooksma maratoni , et toime tulla selle traagilise kogemusega enda elus . et kui neid on võimalik ära hoida üksnes terminoloogilise lähenemise muutmisega , siis miks mitte ? et ühelgi lapsel ei jääks abi saamata , sellepärast et meil on täiskasvanutena kuidagi ebamugav nimetada suguelundeid nende õigete nimedega , onju . palju te olete kõik tegelikult oma varasemates väljaütlemistes ka vist toonud välja seda , et inimene , ütleme siis seksuaalhariduse kontekstis see vist on oluline , eks ole , et inimene sünnib seksuaalse olendina iseenesest , et see ei ole , seksuaalsus ei ole miski , mis meil tekib mingis vanuses , onju . aga et sellest lähtuvalt me tegelemegi , sina ütlesid , Mariana , just , et sünnist saadik erinevatel viisidel , eakohaselt , onju , aga me peame kogu aeg adresseerima seda , et ongi kuskil mingi ajani on kehaosad , siis on mingid käitumuslikud asjad , siis on juba seksuaalsus kui selline onju . et aga kas see lapsega seksist rääkimine või seksuaalsusest rääkimine , vabandust , kas see peaks lähtuma mingist kindlast strateegiast või see peaks lähtuma lapse enda huvist ? kui palju on kohane täiskasvanud inimesena siis minna , ma ei tea , lapsele rääkima
selgitama midagi , mille vastu , mille osas tal endal võib-olla pole veel küsimust tekkinud . meil on WHO seksuaalhariduse standard , seal on kirjas , kuidas , kellele , mida peaks rääkima . aga et pigem ma lähtuks ikkagi sellest , et lastele peaks mitte ootama seda huvi ka . et küll noh , lapsed arenevad ka erinevalt , erineva kiirusega ka . aga et noh , kooliharidus on meil ka mingisuguse standardi järgi , et meil viiendas klassis õpetatakse ühte sorti asju kõikidele viiendas klassis käivatele lastele . Et selles osas ma arvan , et see seksuaalharidus peaks olema sama sarnane , vähemalt sellel lapsel on see kindlasti peaks olema see haridus , see seksuaalharidus või need teadmised siis seksuaalsusest enne lastel olemas , kui neil nii-öelda need teemad kätte jõuavad . et me ei räägi lastele ala , ma ei tea , menstruatsioonist või seemnepurskest siis , kui nad on 15 . Neil on võib-olla esimestest kogemustest juba 4-5 aastat möödas . Mis me enam neist räägime ? Et need asjad peaksid olema enne neile teada . See , kas nüüd ühel tuleb see seemnepurse seal esimene 12-aastaselt , 11-aastaselt või 14-aastaselt , enam ei ole vahet . Kõigil on neil see teema enam-vähem teada . ja see , ma usun , et see teiselt poolt võib-olla võtaks ka lastel sellist , kui me eelmises saates rääkisime ka , et sellist seksuaalsusega seotud sellist kiusamist on ju ka hästi palju . et selline teadlikkus sellest ja see valehäbi ja sellise ärevuse mahavõtmine , ma usun , et võib ka seda vähendada . et see , et ühel lapsel siis võib-olla hakkavad rinnad varem kasvama kui teisel , et sellega mingisugust sellist kiusamist oleks ka võib-olla vähem , kui lastele räägitakse sellest võib-olla no kolmandas klassis . et selline asi võib-olla aasta-paari pärast või aasta pärast kellelgi juba hakkab toimuma , et see on täiesti loomulik asi ja see ei ole selles mõttes kuidagi ei vääri seda kiusamist , mis pärast kaasneb . et selles mõttes ma arvan , et see standard on parem viis , kui oodata laste huvi . Ja muidugi see tekitab ka lastel ja noorukitel usaldust täiskasvanud inimeste vastu , kas see on siis lapsevanem , kes räägib seksuaalteemadel või ka õpetaja , kes räägib seksuaalteemadel . see võtab maha selle nagu piinlikkustunde , et me normaliseerime väga normaalset osa inimese elust , väga normaalset osa inimese olemusest sünnist kuni surmani . See teatepulk on täiskasvanud inimese käes , see ei saa olla lapse käes , me ei saa eeldada , et lapsel tekivad õiged küsimused . ja kui laps tajub , et täiskasvanud inimene on ebalev , kui ta tajub , et täiskasvanud inimene häbeneb seksuaalteemadel rääkimist , ta ei küsigi . ja mul on olnud oma tööpraktikas neid näiteid , kus lapsevanem lapsega pöördub juba vastuvõtule , sest laps on guugeldanud sõna disid näiteks , et teda huvitavad juba tema kehaga seonduvad küsimused , aga ta ei julge küsida oma lapsevanemalt selle tõttu , et ta tajub , et see on kuidagi selline teema , mille peaks ikkagi vaiba all ära pühkima ja laps ei tule siis küsima noh , või kui ta tuleb ja ta saab vastuseks , et kuule , aga sa küsi isa käest ja isa võib ka näos vahetada värvi ja öelda , et kuule , aga hoopis ema käest võiks , et see laps ei tule kolmandat korda küsima . aga on teil mingisuguseid , ma nüüd täpset statistikat ei küsi , aga ma usun , et teil on ülevaade , et kui on kindlasti ühiskondi , kus sellist ma ei tea , siis lähenemist rakendatakse , et me lastega seksist üldse ei räägi või on selline abstinents või seksist hoidumise , seksuaalsusest rääkimise vältimine . ma oletan , et ilmselt mingites USA osariikides võib-olla mingisuguseid piiranguid , võib-olla on mingisuguseid kohti veel , aga et milleni selline teemale lähenemine nagu viib , et kas on seal rohkem , ma ei tea , teismeliste rasedusi , suguhaigusi rohkem või vähem , väärkohtlemisi ? On teil mingisugust sellist ülevaadet , et kas see vältimine viib mingite väga reaalsete tagajärgedeni veel ? sa mõtled , et hariduse vältimine või sellest seksuaalsusest rääkimise vältimine just võib tõsta seda ? ma arvan , et see on kindlasti konservatiivsetes peredes , riikides , maades kõrgem , aga seal on see rohkem tabum , nii et reaalselt ei jõua neid väärkohtlemise juhtumeid välja , sest et me ju ei räägi sellest , me ei räägi sellest , et see on vale , me ei räägi sellest , et lapse keha on tema enda oma , et ma arvan , et see lihtsalt on noh , näiteks kui lastemajadest rääkida , siis Poolas ei saanud riiklikku lastemaja teha pikalt , seal on ka hästi konservatiivne , seal on abordid muidugi keelatud onju , et hästi raske oli teha , et veel , et MTÜ-d olid seal , hakkasid seda lastemaja mudelit arendama , et ja ütleme annetajate toel onju , hästi vajalik asi . aga põhimõtteliselt oli seisukoht , et kui on mingi jama onju , kas on perevägivald või isa on väärkohtleja , minge kirikusse , kirik aitab .
et noh , ma arvan , et pigem , et seal võib-olla nendes hästi konservatiivsetes maades , riikides , kultuurides on see nii varjatud , noh , et ei tegeleta selle ennetustööga või siis haridusega ja ka varjatud on see kuritegu , et see võib olla täitsa null , onju , et meil ei olegi seda , sellepärast et keegi ei teavita , onju , et isegi kui teavitatakse , siis eks ju kiriku poole pöördutakse , et ei registreerita . et et ma arvan , et see on nende selliste riikide probleem , aga samas näiteks Skandinaavia maad , et kui rääkida uuringutest , ma ei tea , mis uuringule sa ise eelmises episoodis alguses viitasid , kus oli see , et iga kuues eestlane on kokku puutunud . Ma pean järgi vaatama , aga, no, aga see oli tehtud mingi 2000 inimeselise valimiga . ja suht väiksed , Eestis on kaks uuringut tehtud suht noh , nagu väikse vahega ka , et tegelikult sealsamas uuringus , selles Eesti uuringus tuli välja ka , et Eesti noored tahavad , et haridussüsteem neile seda seksuaalharidust annaks , et nad ei looda oma vanemate peale , pigem nagu hariduse peale , mis on hästi hea signaal , et noh , kasutame ära siis , kui noored ise tahavad , et kool või haridussüsteem seda teeb , teeme siis hästi , onju . et muidugi me noh , lapsevanemad vaevalt vaatavad seda WHO mingisugust , et millal ma mida räägin , onju , mingeid standardeid , nemad teevad nii nagu nad oskavad , onju . Tai lehel on samamoodi suht lühike , äkki paarkümmend lehekülge , äkki pikem . Siin abimaterjal , mis vanuses lapsele , millest rääkida , 0-18-aastastele , kuidas rääkida lastega seksist . ja noh , ka Lastemaja on videod lausa andnud , pisikesed pooleteistminutised klipid igal vanusel , mida sa selles vanuses võiksid teha , et Lastemaja õpetab selliseid videoklipid . see tekitabki mu sellise küsimuse , et ma ühest sinu varasemast intervjuust nägin , et sa viitasid sellele , et Lastemajas on sellised videod . ma mõtlesin , kui kättesaadavad need inimestel on , kas inimesed teavad , kas Eesti lapsevanemad täna teavad kuskilt Tai , noh , et ma igaks juhuks , mulle tundub , ma pean igaks juhuks ütlema , Tervise Arengu Instituut on ju , noh , et aga et kas paneme inimesed taipavad otsida selliseid asju või et kas need materjalid on . kui sa guugeldad ja tarkvanem , tarkvanema lehel on näiteks need videod kindlasti , need Lastemaja õpetab videod , siis on noh , sellised head miniklipid , et väga paljud vanematel pole aega , eks ju , väga süveneda , on ju . et tegelikult , kui sa tahad neid materjale leida , sa leiad need nii eesti kui muus keeles . Uurivad ja küsivad , aga kindlasti on ka neid , kellele võib-olla see materjal jääb ligipääsmatuks ja teadmatusest või noh , ütleme ka selles mõttes , et noh , ma julgen tuua võib-olla siia sellise seose ka , et madalama haridustasemega perekondades ka seksuaalsusest rääkimine on mõnikord olnud ikkagi äärmiselt puudulik . et ka ütleme , kui see vanema enda teadlikkus on juba suurem nii-öelda ka seksuaalteemadel rääkimisel , et siis see kuidagi noh , ütleme see häbitunne või nagu selline piinlikkuse signaal on ka väiksem . pigem mulle tundub , et isegi see oskamatus , seda on isegi , mulle vahel kohati tundub , et on hästi vabameelsed osad vanemad nagu enda asjadest rääkides või üldse kasutamas mingit erinevat sõnavara , aga mida ma ja millal ma lastele nagu räägin , et see oskamatus nagu seda üldse edasi anda , kuidas ma hakkan rääkima või no millest , nii , isegi ma saan aru , tahavad juhist , et noh , ma olen soovitanud , et noh , minge jalutama näiteks või kui teil on komme , pange mingi küünal põlema , jooge tee , leidke mingi rahuhetk , pange telekas kinni , et noh , niisugused väiksed nüansid , mis noh , lihtsalt kuidas ma seda siis hakkan , jah , et juhiseid on , et räägi selles vanuses sellest , millal , kuidas on ja et noh , et see üks asi on see lapse küsimine , et ta küsib midagi . et aga seda ei tasu ootama jääda , nagu eks ju Marianne ja Margus ka ütlesid , et seda ei tasu ootama jääda , mina ka soovitan mitte ootama jääda , paljud vanemad loodavad , et noh , küsib , siis ütlen , onju . Nad ei küsigi , sest nad jõuavad enne , eks ju , teada saada igast pooli pudrunõusid rohkem kui meiegi , onju . aga et , aga need küsimised , kui nad küsivad , tulevad jälle sellistes kohtades , kus me ei taha rääkida . noh , sellised 5-6-7-aastased küsivadki poejärjekorras , trammi pealt , miks see naine nii paks on , kas tal on tita kõhus , onju . või noh , mingid tampoonireklaamid , kondoomireklaamid , kõik on , eks ju , avalikus , eks ju , ruumis , laps küsibki su käest bussis , mis asi kondoom üldse on ? mis noh , enamus vanemad onju ei ütle , et noh , mina siis soovitangi , et noh , ütle , et äge küsimus , lepime kokku aja , räägime onju , et räägime sellest kodus , et see on nii äge asi ja teema , ma tahan kindlasti rääkida , tõsta nagu uudishimu ja ütle , et et räägime , aga mitte nii , et sellest me ei räägi . et mulle tundubki , et vanematel hästi puudus sellest juhisest , et see metoodika , kuidas ma seda teen nagu , sellest metoodikast on puudus . et see on meil üks tegemata sotsiaalkampaania sisuliselt , et need materjalid on olemas , aga seda teed nendeni või seda teadlikkust selle osas , et üldse , et on olemas süsteemid ja kuidas neile ressurssidele ligi pääseda , et see võib-olla on nagu olemata , sest tõsi on see , et need on ju väga huvitavad piirid täpselt , mida eakohasus tähendab , sest kui ma vaatasin täna , et mis siis on kriminaalselt karistatav nagu väärkohtlemisena , eks ole , et ikkagi ka ma ei tea , kas see oli nüüd alaealisel , aga et ka pornograafilise sisuga materjali näitamine nagu lapsele on ju mitte ainult ebaseaduslik , aga kindlasti nagu kahjustav , eks ju . aga see on kriminaalkorras karistatav ka , samamoodi nagu vägivalla eksponeerimine lapsele on
kriminaalkorras karistatav. Ma ei tea, kas keegi meil on James Bondi filmi näitamise eest lapsele saanud kriminaalkorras karistada, aga põhimõtteliselt see on niimoodi tehtud. Võimalik. Ja noh, lisaks ka see, et kui lapsel on nii, ütleme, piiramatu ligipääs siis interneti avarustele, kus ta satub nii-öelda see minu näide, kus laps... ma soovitan ikkagi vanematel nagu pigem seksuaalaregu teemadel ise nii-öelda rääkida. Need teadmised on ju võimalik omandada, kui neid pole oma nooruspõlvest või lapsepõlvest olnud. Kui elu versus, on õpetanud. Lasta lapsel see huvi tõusta sinna maani, et laps läheb googeldama, sest noh, ma olen erinevates oma koolitustes soovitanud nii-öelda naljaga, et proovime kodutööks jääb googeldada näiteks porno või veel termineid, et see, kas või see on lihtsalt, siis tuleb just, et see võib olla äärmiselt lai spekter, kuhu see laps satub. Äärmiselt lai spekter ja ta on seal täiesti kaitsatu. Ehk et ta läheb sisuliselt ujuma avamerele ja tal pole päästa vestigi. Ja kui see näide tuua, siis tegelikult noh, erialateadmistega inimesed, muidugi nad on huvitatud. Muidugi me ju räägime oma kolleegidega, see on väga oluline teema. Aga ka kui lapse vanematele tuua see sama nii-öelda metafoorne näide, et kas sa lubaksid minna lapsel avamerele, et vaatame, kuidas ta ujub, seal elu peabki õpetama ujuma. Ehk et siis ei ole väga palju neid, kes ütlevad, jah, et tegelikult noh, ikkagi ei tee. Et täiskasvanu on võimeline sõnavara omandama, mõnikord nad ka vastuvõtul räägivad sellest, kuidas nad on peeglis harjutanud, kuidas öelda oma lapsele näiteks seda, et mehel on peenis. Et see tundub primitiivne, see tundub lihtne, aga see ei ole alati nii lihtne. Praktikas see ka siis saab harjutada, et need motiveeritud vanemad ja motiveeritud ka erialateadmistega inimesed, nende nii tänases päevas info jõuab. Aga ilmselt, kui me räägime jälle ennetusest, mis iganes esimesest, teisest või kolmandast astmest on, siis tõenäoliselt on koolisüsteemis selle tegevuse tegemine kasulikum. Just sellepärast, et vanemad on väga erineva taustaga, erineva motivatsiooniga. Need, kes on teadlikumad, otsivad, leiavad, annavad väga hea hariduse ka oma lastele, aga see ei ole valdav. Kui me mõtleme sellele, et me tahame ikkagi seda haridust pakkuda enamusele, sest kui me räägime ohvristamise või ohvriks saamise kogemusest, siis seal on palju suurem tõenäosus on ohvristamisel nendest peredest pärit lastel, kellel ei ole seda sama tugivõrgustiku, kellel ei ole lähedast suhet, kellel ei ole toetavad kindumassuhet, eks ole. Ja nendest peredest tõenäosus, kes seda seksuaalharidust ei anta sellisel tasemel, nagu seda võiks teha, eks ole. Et sellepärast ma arvan, selle koolisüsteemil on oluline roll. Praegu seal koolisüsteemis, noh, viiendast klassist alates ilmselt midagi tehakse, aga see ei ole süsteemne. Et Eesti Seksuaaltervise Liit pakub koolitusi ka, aga seal on rahastus on täpselt omavalitsuse põhine. Kui omavalitsus leiab selle raha, siis on võimalik seda pakkuda koolidele tasuta. Kui ei leia, siis peavad koolid ise selle eest maksma ja siis nad konkureerivad mingite muude tegevustega täpselt samamoodi. Ja see, noh, me räägime 90 minutit klassi kohta. See, et haridusvaldkonnas hariduses peaks nagu selle teema olema kaetud, on ka Skandinaavia maades, seal on nagu ka jälle uuring, kus lapsevanemad nagu lihtsalt loodavad. Ja nad teavad, et nende süsteemis hakatakse seksuaalharidust siis andma, noh, seal on nagu see koolimine kuidagi noh, varem ka, eks ju, nagu kui meil on ja et lasteaed ja kool katab selle ära, et kuigi vanemad on ka üsna teadlikud, sest kuna neid nemad on ka saanud head seksuaalharidust koolist on ja, aga nad teavad, et nende haridussüsteemis on see nii tugev, et nemad ei pea nagu muretsema just kui sellepärast, et see on nagu iga ühenda asi, kui palju mida ta teeb, et aga mis mina tahan välja tuua veel seda ka, kui sa alusid, et millal ja kuidas ja kui palju seda peaks on ja siis ma nagu olen võrrelnud seda teiste turvalisuse teemadega, et kiiver, turvavöö ja muud turvalisega seotud asjad, mida me lapsel kogu aeg meelde tuletame või tervisega, et hambaid tuleb igapäev pesta on ja me räägime sellest nagu 100 korda päevas, et miks tuleb hambaid pesta või teismise ja miks on, ma ei tea, alkohol liiga vara ei ole hea juua või miks tubakutootud ei ole hea, et selliseid asju me võime nagu kedrata niimoodi, et neil on siia maani sellest, aga sellest, et see, sinu keha on sinu oma või nendest asjadest me ei räägi, need me võtame nagu, et võtame nüüd ühe vestluse, paneme nüüd küünla, nüüd räägime on ja et tegelikult see võiks olla hästi naturaalne, et noh, see ongi sellest samasest pepupühkimisest, kas me räägime peenis või suguti, siin tuleb ka teema, ma tean, kui ma räägin, et ütleme peenis, siis teine kommenteerid ütleb, et üldse see pole eestikeelne nimetus, et kui üldse siis suguti on ja et ka jälle sükkene kokkuleppimise asja, aga vähemalt ikkagi õiged nimetused, et sellest tuleks nagu kogu aeg rääkida, et no, lapse pesemine on üks koht on ju, kus me saame eks ju seda hakata seda piiri õpetama või õppima,
ise ka onju , et ja oma teisele vanematele või vanavanematele , et alguses me ei saa last panna ju seda pampu sinna vetsu , noh või potile , et pese ise või tee ise ja ütle siis mulle , eks ju . no mul tuleb lihtsalt , ma teen selliseid kommentaare , sest et tuleb selliseid kommentaare minu artiklitele ka , kus siis , et mis ma siis teen , et lasen tal siis püksi kakada või jääbki kakase pepuga , kui laps ei luba kellelgi peput pühkida , et mis , mis siis teha onju . aga noh , mina ikkagi eeldan , et täiskasvanud inimesed , eks ju , lapsevanemad suudavad siis , esiteks on su töö teha selgeks , et pepu on vaja puhtaks saada , onju , eks ju , sul on , eks ju , isa või ema või kes see kolmas , vanaema näiteks , kui ükski ei sobi , siis sa pead ise õppima ja kui sa ei tee , siis jääbki pepu kakaseks ja kui pepu jääb kakaseks , siis ta hakkab lõhnama halvasti , siis võivad tulla , eks ju , ja sa , see ongi sinu töö . samaväärne sellega , et kas laps paneb endale mütsi pähe või just , just , et siis sa vaidledki nii kaua , kuni ta kas paneb pähe või me ei lähe õue , onju , et siis sa istud selle kakase pepuga seal poti peal nii kaua või noh , et see ongi su lapsevanemana sinu töö , aga et see , noh , see tuleb ära teha , mitte nagu vägivaldselt seda teha , ah ma tulen , ma siia , ma pühin su pepu ära , noh , mina seda väga nagu soovitan mitte teha , et tekitadagi see tunne , et see võimutunne kohe , et ma võtan ja teen . mina ütlen sulle , kuidas ja, te , mis nüüd juhtuma hakkab . ja , et selles mõttes , et sellega me kohe võtame selle autonoomia või selle iseseisvuse ikka otsustada ära , et see on vahel hästi raske ja ajab juuksed halliks  ja lasteaiaõpetajatel näiteks , kui ma ütlen , kas ma hakkan 20 lapselt küsima , onju , kas ma võin su peput pühkida . mõtle välja süsteem , ütle nii , et lepime kokku sügisel , mina pühin su peput , kas kõik on nõus ? Jaa , kõik on nõus . Ja kui sa enam ei taha , et mina pühiks su peput , siis ütle , tead , ma nüüd ei taha , et sina , ma tahan , et keegi teine pühiks , et et oleks ikkagi nagu sellised kokkulepped või et antakse see lapsele see võimalus ikkagi öelda ja otsustada . no vot , see on üks asi , mis minu jaoks on ka olnud , ütleme sellesse teemasse süvenedes üks väga huvitav avastus , et kas ja kuidas me õpetame lastele piire tõmbama , sest ma arvan , igaüks tunneb ära selle olukorda . tee tädile musi , ütle , no et ütle , mine nüüd tee talle ka aitäh , või ütle talle aitäh , tee talle kalli . no et juba see , kui me , ma saan aru , et me võime julgustada mingit lähedust , ma ei tea , pereliikmed , mis iganes kellegi vahel onju , aga juba see , kui ma suunan last võtma mingit füüsilist kontakti , lähedast füüsilist kontakti kellegagi , kellega ta ise seda ei soovi . et see ju tegelikult kasvatab selles väikeses inimeses arusaamist , et minu tahtmine ei ole oluline . mulle öeldi , ma lähen teen . ja teisele meil , noh , tädile teeb ju head , ta ei tule nii kurb , kui sa ei tee talle . paned selle vastutuse ka veel peale . ja , et õudselt tahame oma täiskasvanud , olgu see lähedaste või sõprade ees nagu jube viisakatud , mul on nii tore laps , mul on nii tore laps onju , ja me jätame selle lapse enda , noh , ongi autonoomia seal sees tegelikult tähelepanuta , et ma arvan , see on üks kõige levinumaid asju , kuidas seda põhja laotakse . ja , ja väga varasest vanusest õpetada lapsele seda , et kui sa ei soovi kallistada ja tegelikult saab seda teha mitte tädi onu peal , vaid kui sa ei soovi kallistada emmet , siis sa saad öelda ei , aitäh . et see on nii hea materjal tegelikult anda lapsele see vastutus ja nagu see nagu oskus öelda ei , kui ta järsku ei soovi , teeb vahest väga kurvaks , peab tunnistama , ma ise , kui ma tulen töölt koju , tahaks kallistada , väga kurvaks teeb , aga see on see koht , kus me saamegi nagu õppida , see on suur uhkus , kui laps oskab öelda ei , aitäh , ma ei soovi hetkel . Ja nagu me eelmine kord eelmises osas siis ka rõhutasime , on see , et täiskasvanu on see , kes peaks oskama oma emotsioonidega toime tulema või toime tulla . et kui sina oled kurb sellepärast , et sa kalli ei saa , siis noh , tough luck siis tuled toime ja aga et see ei tähenda , et siis lapse tunnetest ja vajadustest võib üle sõita . Ma küsiks ühe küsimuse , mis minule seksuaalhariduse teemasse süvenedes jäi kõrva , aga millest ma ei saanud lõpuni aru . selline termin nagu seksuaalne skript  mulle tundub , see on siis seotud nii selle , kuidas öelda , seksuaalse mingi küpsemise , arenemisega ja nii edasi , aga ka tegelikult haakub selle väärkohtlemise teemaga , et mis on seksuaalne skript , kuidas need kujunevad ? see on üks huvitav termin . Minu siis teadmiste valguses see tähendab üldiselt seda viisi , kuidas inimene kogeb seksuaalset erutust , mis tal sinna nii-öelda balletti kuulub , mis tal on vaja selleks , et tunda erutust , et see erutus kasvaks , ta seda naudiks , et see on kõik siis see , mis sinna sellesse nii-öelda pilti kuulub . See hakkab ilmselt arenema seal küllaltki varases eas . erinevad jälle spetsialistid arvavad sealt erinevalt , aga ikkagi oluliselt enne puberteediiga . Mõned küll väidavad seda seksuaalset skripti polegi olemas , aga et noh , kui sa selle termini välja tõid , siis ütleme , et on . okei . eks . aga et see on ikkagi puhtalt siis selline naudingu ja erutusega seotud ? üldiselt minu teada kasutatakse pigem nagu selles võtmes ja okay. et on seksuaalne skript . et see ei ole mingi üldine seksuaalkäitumise muster , vaid see on ikkagi see on individuaalne , kui me vaatame siis seda
seksuaalteraapia poolt näiteks, et siis seal üks selline viis, kuidas siis inimest ka aidatakse, ongi siis vaadata seda, et mis sinu sellesse seksuaalsesse skripti kuulub. Mm-hmm. Et seal võivad olla sellised tavapärasemad asjad, seal võib olla mitte nii tavapärased asjad, seal võib olla midagi väga erilist, mis kuulub ainult sinu skripti ja väga paljude teiste inimeste skripti ei kuulu. Et, aga seal võib olla ka hästi palju sellist, mis inimesel tekitab sellist kummastust, et noh, eriti siis, kui seal ei ole midagi sellist, mis on nagu hästi tavapärane, et läheb sellest nii-öelda paletist nagu välja, et kui tavaliselt inimestel on roheline, kollane ja sinine seal paletis on ju, aga minul on seal on äkki pruun, mis tavaliselt inimestele sinna paletti ei kuulu, siis inimesed tunnevad ennast võib-olla natukene häiritult, et miks mul siis niimoodi on. Mm-hmm. Et kõige üldisemalt kasvi see, et milline see inimese seksuaalne orientatsioon on, et see on ka üks selle skripti osa mm-hmm. lihtsalt. Ja seksuaalse väärkohtlemise kogemusega täiskasvanud, see annab ka võimaluse kuidagi seda infot nii-öelda enda kohta korrastada. Seda ka, jah. Ja kuidas see on siis mõjutanud ka võib-olla seda, et... Just, et kuidas see on kujunenud selliseks nagu ta on ja et millised osad seal on ja normaliseerimise võimalus ka, et ma ei ole selle tõttu värdjas. Kas te saate seda natukene lahti rääkida, et me praegu ütlesime sinine, punane, kollane on ju, aga et millistest elementidest see siis nagu koosneb? Sest kui me ka räägime sellest, et see on miski, mis hakkab kujunema lapse eas, siis ma järgmisena tahaks küsida, et aga millest see kujuneb? No kõige lihtsamalt kasvi see, et millised puudutusi inimene ootab, millised, ma ei tea, mis visuaalsed pildid talle meeldivad, millised inimesed talle meeldivad, mis teda erutab selles mm-hmm. osas. Et kas talle, noh, ma lihtsalt väljenduses, kui ta on heteroseksuaalne mees, on ju, kas talle pigem meeldivad pikemad ühemad naisterahvad, meeldivad talle heleda peaga või tumeda peaga. Mm-hmm. Kas see üldse on oluline? Temal võib-olla üldse absoluutselt ei ole selle skripti puhul oluline, kas see on mm-hmm. juuksed peas või ei ole juuksed peas. On ju. Et kõik need asjad kuuluvad sellesse paletti. See selles mõttes võib olla inimesele rohkem teadlik või vähem teadlik. Ja kui me vaatame ka ohvri kogemust, siis see võib moonutada või selle skripti teha selliseks, et inimene selles mõttes naudingut ei ole võimeline kogema. Et kui me eelmises osas rääkisime ka, et mis need tagajärjed võid olla, siis seksuaalne düsfunktsioon võib olla mm-hmm. ka üks mõju, mis sellel ohvriks olemise kogemusel on. Ja see võib mõjutada seda sama skripti, et inimene ei ole võimeline seksuaalset naudingut kogema, sellepärast, et tal midagi on selles skriptis siis valesti. Mm-hmm. Et see võib olla ka, mis vajab siis eraldi veel võib-olla tähelepanu. Ja inimest ikkagi sageli praktikas aitab see, et ta saab nii-öelda selgeks, et talle saab selgeks, milline on see tema palett. Mm-hmm. Ja et see, milline see on, ei näita, et ta on kuidagi inimesena vähem väärtuslikum ja võib-olla mingi osa sellest on võimalik koos terapeudi või seksuoloogiga noh, nii-öelda arendada, et sellest see tagajärg nii-öelda enesetundes ei oleks nii negatiivne. Et sina kasutad seda täiesti reaalselt oma teraapiatöös? Ma kasutan sellist modifitseeritud skripti nii-öelda ja see on väga individuaalne, nii nagu sina ütlesid ka, et see on erinevatel inimestel ka see visualiseerub või nagu nii-öelda see tõlgendus sellest skriptist on väga individuaalne. Teraapia käigus ja ma kasutan seda ühe elemandina traumakogemuse töös. Mm-hmm. Mina kasutan seda ka ja mitte küll päris sellises sõnastuses, aga inimesed, kes on teisi väärkohelnud, neil võib olla ka kummaline arusaam enda sellisest seksuaalsusest ja et mis neid erutab. Nii. Ja neil võib olla ka selles mõttes nagu väär arusaam, et neil ei olegi võimalik seksuaalset erutust muul viisil kogeda. Aga reeglina inimestel see skript on küllaltki paindlik. Seal on palju erinevaid komponente. Et ei ole ainult üks konkreetne asi seal, vaid seal on neid komponente palju ja võib olla niimoodi, et osad asjad mul täna esinevad ja teised asjad ei esine ja ikka see erutus tuleb ja kõik on täitsa okei. Ja see on üks viis ka, kuidas inimest aidata selles osas, et on teisi viise, kuidas elada oma elu täitsa normaalselt, täitsa tavapäraselt, niimoodi, et ei pea kedagi väärkohtlema, kui ta saab teadlikuks sellest oma sellisest viisist, kuidas ta erutub. Mm. Ja ta saab, see on ühe teadlikus kuidas... annab kontrolli tegelikult inimesele. Jah, ma saan laiendada. Ja nii toimepanijale kui ohvrile. Jah, kindlasti. Kui üleüldse inimesele, kellel ei ole keerulist kogemust või traumakogemust. Ka tema jaoks on oluline see nii-öelda enda nii-öelda teadma õppimise mõttes. Kui me vaatame nüüd seda selles seksuaalhariduse kontekstis, eks ole, siis kui sa oled avatud ja julge katsetama ja sa oled
mis iganes 30, 40, 50 aastat elanud, siis sul tõenäoliselt on mingisugune kogemusi, sa tead, mis sulle sinna paletti kuulub, sa oled mingid asjad sealt välja pookinud, mingid asjad võib-olla sulle sobivad rohkem ja nii edasi. See palett on sul juba, sa enam vähem tead, mis sulle sinna paletti kuulub. Mm-hmm. Kui sa oled 13-14, sa ei tea eriti midagi. Ja siis need asjad on muutuses ja neid igasugud erinevad asju sinna tuleb ja kuna see inimese keha ka väga tormiliselt areneb ja neid signaale tuleb väga palju ja inimene on hästi vastuvõtlik kõigesugustele asjadele, siis tekib väga palju segadust. Ja tundub, et see skript on, noh, kõik on seal skriptis. Kõik asjad erutavad võibolla. Ja see tekitab väga palju segadust. Ja see sama seksuaalharidus selles faasis, ma arvan, on selles mõttes ka kriitiline, et normaliseerida seda, et asjad ongi praegu natuke segased. Kõik on okei. Mm-hmm. Võtta rahulikult, vaata, mis asjad sul seal paletis niimoodi väikest viisi hakkavad välja joonistuma. Et kui praegu märkan ka, et kasutan palett. Mm-hmm. Et ilmselt võiks olla mingid muud sõnad, aga ma praegu ei tule. See on väga sümpaatne sõna. Mm-hmm. Ja noh, kui me rääkisime, et peenis on peenis ja vulva on vulva, siis noh, seksuaalse erutuse muster on seksuaalse erutuse muster, no, mitte palett. Just. No, see nagu tõid ka välja, et sellel on erinevad värvid on ja siis ma mõtlesin ka, et noh, mis need värvid on, siis ma tahan teada, mis värvid on, et ma isalt praegu tahaks, nagu, kuna ma nii palju ei tea sellest, ma praegu korraks peegeldan, et ütleme, väärkohtle seisukohast võib temal see skriptis olla, et mind erutab lapsega seksimine ja kõik. No. On ja, et siis on vaja see kuidagi, kui ta seda teadvustab, ta saab ümber, et umbes, et mind erutab hoopis, ma ei tea, tumeda peaga naisega seksimine ja hakata sellega tegelema. Ja ohvri seisukohast oleks umbes nii, et mind on vägistatud, aga mind erutab ka mõte sellest, et mind vägistatakse, aga ma ei tahaks, et see seda teeks näiteks. Kas ma sain kuidagi niimoodi aru õigesti? See võib olla see, et räägime ohvri kogemusest, siis paranda. Ma ohvritega ei tegele, mm-hmm. aga et ma olen selle teemaga siis tegijate poolt kokku puutunud, aga et see võib tähendada seda, et kuna mind on vägistatud, siis kõik puudutused on ohtlikud. Mm-hmm. Okay. Ja see takistab mul, kuna minu paletti kuulub puudutus, kui siis erutuse tekitaja, mm-hmm. siis kuna mul selline seos on, siis mul seda erutust ei tule. Mm-hmm. Sest et kõik puudutused on ohtlikud ja oht võtab erutuse maha. See on üks väga selge reegel. See teadlikus võimaldab hakata tegelema sellega, ja. Et kuidas ma üldse puudutust normaliseerin, mm-hmm. milliselt ma olen täpselt võimeline, millises kohuses on ja kuidas on nagu turvaline seda vastu võtta. See ei tähenda, et ma lähen kohe sinna, et noh, minu partner on ju ohutu, on ju, vaid et see võib tähendada seda, et pai tegemine on ohutu. Mm-hmm. Ja seda nii, noh, väga hästi sõnastatud ja see võib olla lastel ja noorukitel ja täiskasvanutel kõigil nagu võrdlemisi komplitseeritud, kui me räägime seksuaalvägivallast. Mm-hmm. Ja sinna jõudmine, et ma tajun, et puudutus on turvaline ja, mm-hmm. ja see ei tekita minus kehalisi reaktsioone, see võib võtta aega. Mm-hmm. Aga oluline on hakata seda nii-öelda seda mustrit süstematiseerima, et inimene saaks teadlikuks sellest, et ja ei annaks hinnangut, et ma olen ebanormaalne või ma olen värdjas, sest et ma ei talu kui Margus istub mu kõrval mm-hmm. või laps, kes ei talu, et tema pinginaaber istub talle liiga lähedal. Mm-hmm. Et võt, need hinnangud on need, mis võivad häirida lihtsalt nagu aastaid mm-hmm. ja mida tegelikult saab, noh, ütleme siis, selle tõlgendust saab muuta lihtsa mm-hmm. metoodikaga ja inimese sõltumata tema vanusest selline elu rahulolu või nagu toimetuleku toetada nõnda, et ta tunneb ennast hästi siin elus elades, et tema mõte igapäev ei jookse sinna, et ta tegelikult tahaks lahkuda. Mm-hmm. Ja no, see on sinu nendest erinevatest saadetest ka läbi käinud, et üldse vaimses tervises on väga sage see küsimus, et mis mul viga on. Mm-hmm. Ma olen mingisugune, ma olen katki. Mm-hmm. See on võrdlus, no, et tekib paratamatult ja ilmselt kõige tugevamalt tekib teismeas ja siis on küsimus, kas sa saad selle hetkel sabast kinni või ei saa, aga et me võrdleme ennast teistega. See, mis tundub norm, ma kogu aeg kõrvutan, et no, tõepoolest, teisele inimesele on normaalne, et ta istub siin kõrval, mul peaks mm-hmm. okei olema. Mm-hmm. See peaks okei olema, et ema tahab mind kallistada, aga miski pärast nagu iga asja jääb mind närvi. Lihtsalt seksuaalne väärkohtlemine on oma noh, formilt ja sisult niivõrd inimest mõjutav kogemus, mm-hmm. niivõrd mõjutav negatiivses mõttes, et kuni identiteedi muutumiseni välja, et vast need küsimused et ja kõik see kahtlus, et mis on mul viga, miks ma reageerin nii, kuidas on nii, et sõber saab keskenduda matemaatika kontrolltööle ja kuidas on nii, et mindi kaukse klõps nagu ehmatab ja mul hakkab keha reageerima niimoodi, et ma hiigistan varbaotsani välja. Et see on seksuaalse väärkohtlemise puhul, selle kogemuse puhul need inimesed, noh, müts maha, kes tegelevad sõltumata vanusest,
kes, sest et ka see töö seksuaalse väärkohtlemise kogemusega teraapias on keerukas protsess. Mm-hmm. Jõuda välja selle rahuni, mis on normaalne, normatiivne, ilma sellise väärkohtlemise liigita. Ehk siis inglise keeles on väga levinud see, et me ei nimeta enam, noh, et Eestis me ka üritame vältida ohvri sõna tegelikult on ju, aga et ei nimetata mitte victim, vaid survivor, et me nagu kui tõstame seda inimest, sest et tõepoolest sellisest kogemusest läbi tulemine ja seal juures veel kuidagi, kuidas öelda, hõitsemine on ikkagi hästi tohutu töö, mille see inimene hõitsemine on protsess, jah, aga see on absoluutselt võimalik. Mm-hmm. Minu käest küsitakse tihti, kas võib olla, et laps, kellel on seksuaalse väärkohtlemise kogemus või kogemused lähedase inimese poolt, et kas võib olla, et ta sellest kunagi taastub, jah. Aga see on töö. Mm-hmm. See on oluline, et see võrgustik toetaks, et ta ei saaks re-traumatiseeritud võrgustik erinevate liikmete poolt. Siis on võimalik muidugi. Ja no väga, on ka ju sage see, et inimene, kellel on ohvri kogemus, niivõrd võib-olla vastupanu võimeline või mis iganes viisil tuleb sellega toime ja ta saab oma eluga selles mõttes hakkama. Me ei saa eeldada, et kõik selliseks asjaks võimelised on. Ja, no, ja see, et inimene vajab abi, on täiesti loomulik asi. Lihase rebent tuleb. Mõni lihase rebent paraneb hästi ära. Mul on võib-olla väga head lihased, eks ole. Ei vaja mingit tuge, saab korda. No, mõni läheb natukene kehvemini, vajab välissekkumist ka. See on kõik täiesti normaalne. No, kui me räägime sellest, et mis need mõjud võivad olla, tõesti kui identiteedi muutumiseni, siis siit ma nüüd läheks tagasi ühe teemani, mis jäi meie eelmisest saatest õhku. Ehk siis see, et vist oli Anna sina see, kes mainis, et on täiesti märgatav see risk, et inimesed, kes on ise kogenud lapseeas seksuaalset väärkohtlemist, mis otsa jah, et võib kujuneda ka sarnane käitumine, väärkohtlev käitumine. Margus, mis sina ütled, mis... No, kui suur see risk on inimese puhul või kui palju me üldse näeme seda, et kas iga väärkohtleb, et nii lihtne see ei ole, et igaüks, kes kedagi väärkohtleb, teda on väärkoheldud. Aga et mis need põhjused on selle käitumise taga? Aga täiesti kinnitan, et see on üldiselt ei ole võimalik praegu hetkel veel hinnata populatsiooni niimoodi, et me saaks teada, kes on potentsiaalikad seksuaalselt väärkohtlejad. Mm-hmm. Aga kui vaadata nüüd neid, kes on siis süüdimõistetud, siis nende seas umbes kolmandikul on endal seksuaalse väärkohtlemise kogemus ja mingisugune 60-70% on lihtsalt väärkohtlemise kogemus. Hetkel tundub, et seksuaalne selline väärkohtlemise kogemus minevikus lapsepõlves reeglina on riskiteguriks, aga et seal see mehanism on teadmata. Aga üks, mis seal võib olla, on see, et no seal võib olla mitmeid erinevaid sellised. Aga kas see on ka seotud selle seksuaalse skripti kujunemisega? Et tõepoolest, kui ma lapse eas kogen... See võib olla sellega seotud, aga see võib olla ka seotud ma ei tea, normaliseerimisega. Et see on okei. Mm. Et see võib olla seotud kättemaksuga. Mm-hmm. Et mingil hetkel oli mul, kui ma töötasin vanglas, siis järjest tulid patsiendid, sellel hetkel kliendid, kellel taustal oli... nõukogude aegne lastekodus viibimine, kus nad kirjeldasid, et vanemate poiste nendega tehtud seksuaaltegevused oli norm. Et nendega tehti, nemad tegid ise teistega ja jätkasid pärast ka. Mm-hmm. Et see oli järjest tulid kliendid. Et siis see tekitas veidi imeliku tunda. Praegu seda õnneks on ilmselt vähem, kuna meie süsteem on, ma arvan, võrreldamatult parem. Aga see kui paneme sinna juurde mingid teised omadused, kõrgema impulsiivsuse, mingisuguse väiksema empaatiavõime näiteks, mingisugused uskumused, võib-olla mingisugune sellisem, ütleme siis, laiem seksuaalne skript. Inimene, kellel on väga laialdased huvid, ehk siis tal erutus võib tulla väga mitmest erinevast kohast. See võib olla, noh, muudab ta vastuvõtlikuks ka sellele seksuaalselt sellisele väärkäitumisele. Et üldiselt on näidatud ka, et need sellised seksuaalsed kõrvalekalded, need pigem käivad koos. Et kui inimesel üks kõrvalekalle on, siis on suurem tõenäosus, et tal on teine veel. Ehk siis need kipuvad käima koos. Ja see võib olla üks selline mehanism, kuidas siis inimene ka sellisele väärkäitumise teele jõuab. Aga
nad reeglina jõuavad sinna ka ajapikku, see ei tule äkitselt. Ja mul on olnud päris mitmeid sellised siis patsiente ka, kes ütlevad, et nad teadsid, et midagi on nagu kummalist, päris õige nagu asjad ei ole, tahaks nagu kellegagi rääkida, aga ei ole kellegagi rääkida. Mul on isegi mõned, kes on üks, ma ei tea, jälle ma ei saa olla kindel, et kas sa nüüd päriselt aset leidis, tema ütles, et tema läks rääkis, proovis rääkida sellest perearstiga, et suuna mind kuhugi, aga perearst ei teinud sellest midagi välja. Mm-hmm. Et sellised juhtumid on, aga et need inimesed, kes siis lapsepõlves on siis ohvrikogemusega, neil on suurem võimalus, suurem risk. Aga kui sina tegeled seksuaalkurjategijate raviga, siis kui võrd erineb see, millist ravi sa pead rakendama vastavalt sellele, et kas inimesel näiteks endal on see kogemus all? Kas see muudab kuidagi seda, kuidas sa psühholoogina pead lähenema? Reeglina ei muuda. See võibolla seletab, et seal on ka mitu aspekti. Üks on võibolla see, et inimesel endal on lihtsam enda käitumist aksepteerida. Mm-hmm. Võibolla isegi nagu põhjendada kuidagi, kui mul on see kogemus all. Et no, minuga tehti ja ma siis tegin ka ja selle pärast. Ja. Mm-hmm. Aga ohvri kogemus ei tähenda, et inimene hakkab neid samu asju tegema teistele. Kindlasti. Et see on ikkagi igaühe enda vaba valik mm-hmm. ja otsus ja inimene oma käitumist juhib ise. Et see seda kuidagi ei väära, et see ohvri kogemus. Ja enamus ohvreid ei tee teistele mitte kunagi kurja. Just. Et see on ka fakt. Pigem vastu pidi. Võib olla küll abiandvate elukutsete esindajate seas neid, kes on ise kogenud ka siis perevägivalda või ka seksuaalvägivalda ja kes soovivad oma kogemusest tulenevalt abi pakkuda, sest et nende läbielamine on nii sügav olnud ja jälje jätnud. Mm-hmm. Aga see eeldab ikkagi teraapiat, see eeldab selle kogemusega nii-öelda tööd ja oma skriptis teadvelolekut. Teadlikult. Seda muidugi ju kõik ei pruugi teha. Just. Et ütleme ka, et ka olles värbaja, siis on ka seda toodud välja, et just kui nad on head kandidaadid, et nad on kogenud seda. Mm-hmm. Et siis on... värbajana ma ei saa soovitada, et mine nüüd teraapiasse, aga, mm-hmm. aga noh... pigem ma ei saa värvata, kui ma näen, et seal on meil sellised traumakäitumist mm-hmm. on ja et selles mõttes nagu võib-olla tihti, et need inimesed, kes töötavad selles valdkonnas, selle töö käigus hakkavad endaga tegelema, et seda ma olen ka näinud, mm-hmm. nagu, olen selles mõttes sellise asja kokku puutunud, et see on täitsa jah, Mariana hea väljatoomine ja mulle meeldib vaati Margus kuulata, sest et meie tööt on põhiliselt eks ju ellujäätega mm-hmm. ja ohvritega, et mulle endal otsust huvitab just see pool, see toimepanijate pool. Et mingid ma hakkasin hästi ka uurima seda, et nagu natukene võibolla olla empaatilisem oma töös ja mõista ja plussis, kui lapsed hakkasid käituma nagu väärkohtlevalt ka, et siis nagu mingid seoseid luua. Et Margusel on palju neid selliseid praktilisi teadmisi kogemusi, mina ju ei tööta, ma väga harva näen, eks neid toimepanijaid, aga ühte filmi ma nägin. Ja see on ju ka veel selle skriptiga seotud, kus siis üks väärkohtle Ameerikas, seal vist isegi öelda, et on pedofiil, et seletas, kuidas tema on jõudnud sinna, miks talle meeldivad 9-aastased blondid tüdrukud, et, nagu, et see on tema skriptis, siis ma saan aru, sest et tema, tal oli üks lapsepõlve kokemus, laste laager, kus ta oli telgis, magas 9-aastase tüdrukuga, ta ise oli ka 9-aastane, pandi telkidesse magama ja seal nad musitasid ja neil oli suur armastus. Ja see mees, ja see jäi tal igaveseks hinge ja see mees ei olnud, ütleme, visuaalselt, füüsilt kõige atraktiivsem, et ta ei meeldinud naistele. Aga lastega kontakti saad, eriti 9-aastased, kes on sellised, kes on juba teravad, kellega saab asju ajada, on, aga samas on ikkagi lapsed, eks ju. Mm-hmm. Et ta sai nii hea kontakti, et ta kogu aeg nagu tahtis nagu uuesti luua seda sidet selle sama 9-aastase tüdrukuga seal. On, ja mulle tundus see, ma mäletan, kui ma seda vaatsin, mulle tundus see nii nagu loogiline sellel hetkel, et miks ta seda otsib. Et ta ei ole ühegi täiskasa nagu leidnud sellist kontakti, see üks ideaalne, imeline kontakt mm-hmm. seal, eks ju, laagris, eks ju, oli ja selle pealt ta nagu toitub, et... Et selles mõttes, et siuke skript, et ei ole kedagi väärkoheldud, aga ta ise on eks ju väärkohtle, sellepärast, et ta otsib seda armastuse tunnet. Kui me räägime nüüd konkreetselt sellisest isikust, kellel on siis, võib diagnoosida pedofiilset parafiiliat, siis nende puhul see seksuaalne kõrvalekalle meenutab väga sageli sellist ikka päris nii-öelda orientatsioonilaadset seisundit. Ehk siis nad pigem on märganud seda väga varases eas
ja see on püsiv. Nad reeglina ei ole eksklusiivsed, ehk siis neil erutus tuleb ka muust kohast ka, aga see on siis üks peamine või kõige sagedasem või kõige tugevam allikas. Mm-hmm. Kõige tugevam komponent, keskne komponent selles seksuaalses skriptis. Aga noh, inimesed on võimelised meenutama igasugused asju ja seletama seda enda sellist tunnet täpselt niimoodi ära. Mm-hmm. Aga vaadata seda, et kuidas lapsed arenevad, noh, sama see, see lasteaia näide, kus lapsed läksid sinna siis vetsu 11 uurima, eks ole, seal on võibolla 7 last. Mm-hmm. Et ükski neist pärast ei ütle, et see oli see minu see hullult äge kogemus. Läksime 5-aastaselt sinna ja siis, siis see oli selline põnev ja nüüd ma tahan seda uuesti luua. Sest et neil ei ole, tegelikult neil ei ole seda seksuaalset kõrvalekallet. Inimene, kellel see kõrvalekalle on, tema toob sellise seiga välja. Mm-hmm. Et see ei ole mitte niipidi, et see tekitab kõrvalekallet, see 9-aastaste musitamine seal, vaid et see kõrvalekalle paneb mind seda asja seksualiseerima ja meenutama ja mäletama ja seletama seda, miks mul see tunne on. Et see pigem käib niipidi. Mm-hmm. Aga, aga sa tõid enne välja, ma nüüd ei mäleta, kas meil siis mikrofonid käisid või ei, aga see, et see on, noh, öeldakse, et toimepanijaid, et see spekter, eks ju, me võime öelda enamasti mehed, enamasti lähedased inimesed ja et see vanuse vahemik on tõesti lastest kuni 80. eluaastateni. Ja sina tõid vist välja selle, et kas et 30% mäletan ma õigesti, seksuaalsest väärkohtlemisest pannakse toime teiste alaealiste või laste poolt. On see tõesti nii? Vähemalt mujal maailmas niimoodi on. Eestis on seda väga keeruline hinnata, sest et mingil hetkel nad ei olnud üldse nagu, eriti kui see vanuse vahe oli vist väike ja toimepanija oli alla 14 äkki, siis need ei registreeritud kuskil, seda uuringut on väga keeruline teha. Aga mujal maailma praktikaga on seda niimoodi välja toodud, et umbes 30% siis laste väärkohtlemisest pannakse toime nende eakaasast või noh, laste poolt. Mm-hmm. Kuna üldiselt, kui vaadata nüüd statistikat kuritegude osas, siis see on riigiti väga erinev. Aga kui vaadata nüüd spetsiifiliselt seksuaalkuritegude tegemist, siis see on riigiti kuidagi palju sarnasem. Mm-hmm. Et tundub, et selles osas inimesed on, vahet ei ole, mis rahvusest nad on, seksuaalkuritegusid pannakse ikka suhteliselt sarnaselt toime. Et selle pinnalt ma julgen väita, et ka see alaealiste poolt toime pandud tegude arv ilmselt Eestis on sama väärne. Mm-hmm. Noh, ma ei tea nüüd, kas see servabid ühendub selle seksuaalhariduse teemaga ka, aga et see on nii huvitav osa sellest, et kui sul on kaks siis ütleme, osapoolt, kellest nagu kummalgi ei ole seda teadlikust. Eks? Et kui me räägime täiskasvanu ja lapse suhtes, see on selge, alati vastutab täiskasvanu selle lapsel, ei ole kunagi süüd. Ja noh, et mingis mõttes ja süü mõttes ei ole ka teisiti nagu alajaliste vahel, aga see mõte, et sul on kaks ebaküpset või väljakujunemata aju või isiksust on ju, et, no, et kas seda on kuidagi võimalik ennetada läbi just selle seksuaalhariduse seda, et lapsed ei paneks teiste laste suhtes nagu mingid suuri piiride ületamisi toime või on see niimoodi, et lapsed on nagu nii kontrollimatud ja nagu nii laste vahel juhtubki sellised asju? Ei, ikka on ja mulle meeldis, see Mariana ka enne ütles, et vaata teadmatusest võib tekkida olukordi, kus ongi, noh, mulle meeldib tuu näide, et poissi ei oska küsida ja tüdruk ei oska ei öelda. Üks, noh, proiss ronib otsa on ju, hakka midagi tegema, ei küsi midagi, eeldades, et kuna tüdruk ei tulnud ei, on ju siis, noh, ju siis tahab on ju tüdruk, eks ju, noh, kuna midagi pole küsitud, siis ma nagu mulle peale millelegi ei öelda. Ja nii juhtub ja siis mingi hetke sellest räägib ja see ongi kuritegu siis on ju, kui ta on üle 14, üle 15, noh, ühesõnaga teatud vanuses on ja tuleb, kes loodame, et tüdruk on samas vanuses, mitte eks ju veel noorem. Ja nii juhtubki, et see on nagu tobe olukord, tegelikult poissi tüdruk võib-olla üks selle meeldida, aga lihtsalt teadmatus ja oskamatus on ja et noh, või teha sellisest nagu loomulikuks selle jälle, millest Kristiina Pirk veel ma ka räägib ja mis mulle ka uudselt meeldib ja mis ka Margus välja tõi, et kui sa 20 aastat oled abielus, sa ei saa eeldada, et see naine sul alati tahab. Et ta võin igal õhtul sul otsa ronida. Ja, et me ikkagi räägime sellest ja mida mina olen ka korduvalt igal pool vist välja toonud, vist on juba nagu niisugune huumor, et kui sa tahad oma kaaslasega kinno minna, sa ei hakka nügima teda kino poole, eeldades, et ta mõistab sind, et ta tahab kinno minna. Sa küsid, kuule, kas me lähme kinno, mida me vaatama lähme, kus, mis kell on ja samamoodi seksiga võiks olla niimoodi või selliste kontaktidega, füüsiliste kontaktidega. Et poole filmi pealt on õigus ära minna. Ja on õigus ära minna, kui film ei meeldi ja, või magama jääda. Et seda enam või nagu, et kui inimene tutub juba, siis ei saa ka teda just, varvast pidi venitada kino poole. Nii, et see on väga hea metafoor. Just.
et see on hästi lihtne see , et ja kui hakata lastele seda maast madalast õpetama , need tädimusitamised ja pepupühkimised , et siis ei teki seda probleemi , et ongi julgus küsida , et see ei võta nagu , minu juurde kui üks vanem härra tulnud , ma ei mäleta , mis koolitus see oli , kus ta tuli ka , et ma võtan romantika ju ära . kuidas on niimoodi , et ma lähen ja siis küsin , kas ma võin teid suudelda ? ma ütlesin , issand jumal , see , kuidas te mulle ütlesite seda juba praegu , oli päris sümpaatne onju , ma hakkasin mõtlema onju , et see on no, nii äge , et see on nagu teadvustad seda hetke , mitte see , et see kogemata kuskilt äkki võib-olla tuleb , võib-olla tuleb , võib-olla ei tule onju . et selle hetke nagu oluliseks tegemise minu meelest on hästi hea , et me nagu markeerime selle ära , et arutame seda , kas me teeme , mida me teeme , kuidas me teeme , siis lähebki nagu selliseks loomulikumaks , et jah , et kui vanemad on sellised , siis ma arvan , neil ka lihtne lastega teha seda seksuaalharidust , et noh , täna me peaksime mõtlema , et me juba kasvatamegi nagu tulevasi lapsevanemaid , et kui me nüüd täna lastesse panustame , et äkki siis nemad oskavad oma lastega vähemalt maast madalast seda . sest nii see juhtubki , et kui on lapsed teadlikud , nad on julged , neil on sõnavara , mida kasutada , siis teistmoodi ju ei saa minna , mis on tänase põlvkonna võib-olla selline keerukus , on see , et täiskasvanutel pole seda sõnavara ja ja võivad hinnata absoluutselt eakohast seksuaalset situatsiooni perverssena . ja nii võib olla , et vanem satub peale oma lapsele , kes on toonud klassivenna või klassiõe koju ja nad kallistavad või suudlevad või on vannis . Ja siis vanema reaktsioon on see , et hulluks olete läinud , marss välja siit minu majast , et need on reaalse elu juhtumid , kus lapsevanema või täiskasvanu reaktsioon on see , mis traumeerib . et see tegevus , mida lapsed või noored on omavahel teinud , sõltuvalt siis vanusest , mida jällegi saab sellest Tervise Arengu Instituudi tehet ka vaadata ja WHO-st , et ütleme , normaalset eakohast situatsiooni võivad täiskasvanud oma puudulikust seksuaalharidusest tingituna käsitleda absoluutselt nii-öelda siis seksuaalsena olukorda , mis on eakohane . samuti ka spetsialistid , et noh , lastemajale väga tihti tuleb selliseid , needsamad sinu lasteaia tualettruumi näited on väga tihedad ja siis pannakse üks laps , kes siis justkui on kutsunud , sellele pannakse silt külge , et ta on pedofiil , juba räägitakse meile pedofiilist või väärkohtlejast , viieaastaselt , eks ju , lasteaiaealisest onju , et siis me näeme nii palju vaeva sellega hoopis , et nagu hakata neid töötajaid nagu siis koolitama , et noh , kui te selle sildi külge panete , et issand jumal , et mis sellest lapsest siis saab , onju , et hästi vähesed teadmised on osadel jah spetsialistidel ka , et üldse sellist lasteaia töötajate sellist , ma ei tea , lapse , isegi ma ütlen ka väärkohtlev käitumine näiteks , et üks lapsevanem pöördus , et ühes lasteaias , kus lapsed hakkavad endaga seal tegelema , väikse tunni ajal , eks ju , poisid oma peenist sugutit näppima , pannakse neile villased labakindad kätte ja käed teki peale näiteks , et ka nagu sildistatakse ära , onju , minu ajal ma mäletan , et meil oli selline poiss , kes kaos väikse tunni ajal , eks ju , tõusis püsti , tõmbas omal püksid maha , kasvataja sattus peale , karistuseks võttis ta talt need aluspüksid ära ja pani seisma kõigile vaatamiseks , terve väikse tunni ajal ta pidi seisma . mina oma töös nüüd täna mõtlen , issand , kus see mees on või mis traumad tal olid , mis ta sai sellest , eks ju , et nagu noh , ma ei lähe küsima , aga et ma arvan , selliseid asju oli vanasti väga palju , aga ka tänapäeval seesama labakinnaste asi on tänapäeval , eks see on ju märgipanemine , et meil on siin lapsed , kes siin ennast näpivad , neile paneb villased kindlad kätte ja käed teki peale , et võtan selle kokku niimoodi , et mulle tundub , teen suure üldistuse , häbi on nagu kõige suurem vaenlane mingis mõttes , häbi nendest teemadest üldse rääkida , häbi siis , kui me võtame ja reageerime mingile ma ei tea , segadust tekitavale olukorrale , nii et me ise häbistame seda , et me surume seda nagu vaiba alla , et see on tegelikult igas mõttes vaenlane , et kas ma üldse julgen anda teada , et minuga on midagi tehtud , kas ma julgen öelda ei ja nii edasi , et see häbitunne on miski , mille me peaksime nagu noh , mis võiks läbi selle suure teadlikkuse tõstmise , mida me kõik üritame teha , nagu lõpuks kuidagi leevenema hakata . Teid on kohutavalt huvitav kuulata , aga kuna aeg surub meid tagant , siis ja mina samas , kuna teid on huvitav kuulata , ei suuda jätta küsimata paari küsimust . siis ma küsin teilt kolm küsimust siia lõpetuseks . vaatame , katsume mitte väga pikale minna , aga Margus , ma pean küsima , keda sa saad ravida ? kas kõiki seksuaalkurjategijaid saab ravida ? Ma arvan , kõiki saab aidata . On mõned inimesed , keda ei saa aidata , need , kes üldse ei taha . Need ei saa . Töötavad vastu ja kohale ei tule . et ja siis tagurpidi järjekorras . kui ta juba kohale tuleb , siis on juba päris hästi . kui ta natuke juba tahab , siis on ka juba väga hästi .
ja kui ta väga tahab ja on valmis , siis on juba väga hästi . aga et sina julgustad ikkagi otsima abi ja pöörduma ka inimesi , kes tajuvad , et midagi on kuskil , mis neid ennast häirib , midagi on viltu , miski teeb neile muret , enne kui nad jõuavad selle realiseerida mingisuguse kedagi . parim , mis juhtub , on see , et nad saavad äkki teada , et tegelikult on kõik okei . Sest et kui noh , minu eesmärk on see , et inimesed pigem pöörduksid varem kui hiljem . Kui ma räägin ikkagi , et ma ootan oma patsientideks inimesi , kellel on mure oma seksuaalkäitumise pärast , siis mure võib tähendada seda , et noh , tunnen , et midagi on lahti . Ja see võib tähendada , et äkki on , aga äkki kõik väga okei. Ja siis on ju ideaalne. Ja noh, kui tundub , et midagi on vaja teistmoodi teha , siis selles suhtes meditsiinisüsteem ikkagi oskab aidata . Psühholoogilise nõustamisega kui ka tegelikult ravimraviga on võimalik mingeid asju parandada ja tõhustada ja inimesel kasvõi siis oma kontrolli suurendada, ja see on palju parem viis kui oodata liiga kaua ja pärast tegeleda tagajärgedega ja pärast tunda veel seda, kui me rääkisime jälle häbi, siis no on väga palju neid väärkohtlejaid, kes hiljem pärast oma tegu meeletult kahetsevad, tunnevad meeletult häbi ja noh, siis ei saa enam sellega midagi teha. Just. Peavad samamoodi selle häbiga elama ja kuidagi toime tulema. Aga noh, tihti saab midagi teha enne. Mm-hmm. Nii et igal juhul julgustame inimesi pöörduma seda abi otsima, sest nagu ma aru saan, et selle kõige alus on see, et inimene ise soovib mingit muutust, et tal on endal on mingisugune küsimus või soov nagu muutuse järele, et see on see põhi. Suurepärane. Minu juurde tulevad ka inimesed selles noh, väikese nügimise peale. Ka väga väikesest nügimisest teinekord piisab. On see siis lähedane või on see siis ka kas või siis politsei, kes tuleb ja ütleb, et kuule, et midagi kahtlast on toimumas, et äkki lähed vaatad, otsid abi. Sellest teinekord piisab ja siis inimesed näevad, et jah, tegelikult on või peaks midagi teistmoodi tegema küll. Soovitan. Üks asi, mille mulle tundub, et võiks ka välja öelda, kui meie tänane vestlus kedagi intrigeerib sellel teemal oma vahel vestlust alustama, mis jumala eest oleks selle kõige kohta üks meeldiv tulemus, siis üks sõna, mis käis meie vestlust läbi, aga mida me ei ole lahti võtnud, on retraumatiseerimine. Kui me räägime väärkohtlemise puhul nagu uuesti selle trauma kogemuse loomised, mis on need asjad, mida tuleb vältida? Kui on kas kahtlused, kedagi on väärkoheldud või siis kui keegi ise näiteks jagab, et minuga on midagi olnud ja me tunneme huvi selleks, et aidata, mis on need asjad, millest olla teadlik, et kuidas oma huvi ja abipakkumise sooviga mitte teha asju hullemaks. Kui see inimene on laps või noor või täiskasvanu, siis tema käitumine võib tekitada meis, isegi kui me ei tea, isegi kui võib-olla ta ise ei tea, nii nagu on, et mõnikord inimene otsustanud on mitte mäletada, mõnikord ta ei mäleta, sest mälu on blokeerinud. Ja meile võib tunduda tema käitumine või kuidagi toimetulek nagu kummaline. Ja kui ma küsin ta käest, et mis sul viga on, siis see võib olla absoluutselt retraumatiseeriv versus küsimus, mis on sinuga juhtunud, kus võib olla suurem tõenäosus, et see inimene ütleb, noh, on jah, eks. Et tal ei pruugi ole neid sõnu, tal ei pruugi ole seda julgust, aga ta annab mingi visuaalse või ka võib-olla verbaalse märgi, et midagi tõesti on olnud, mis on teda kas riivanud, häirinud või mis on teinud talle palju liiga. Et see küsimuse esitamine on väga oluline. See, kuidas me teeme seda, et meil oleks huvi, et me ütleksime, näiteksime välja seda, et meid huvitab see, kuidas inimene meie kõrval elab. Ja see küsimuse vorm, seda ma soovitan jälgida. Sest mõnikord küll see käitumine lapsel või noorukil või ka mõnikord täiskasnud see võib olla nii väljakutsub või just nimelt nagu nii isoleeriv, et me tahaks tõesti küsida, et mis sul on viga. Aga et see, sest tema otsib ka ju sellele küsimusele vastust. Ta on mõelnud 1000 korda, mis tal viga on. Ja siis see küsimus, mis on sinuga juhtunud, aitab meid edasi. Ja viimane teema, millesse me täna ei jõudnud minna, aga mida ma serva pidist küsiks, mind väga huvitab teie perspektiiv. Me tõime välja, et hästi suur osa väärkohtlemisest on kolinud interneti, eks ole, et inimeste vahel kunagi mingit reaalset füüsilist kontakti ei pruugigi olla. Et ajad on muutunud, väärkohtlemine on ka muutunud, mida ma olen märganud, et ma ei tea, kuidas eesti keeles täna öeldakse, vanasti öeldi laps porno, ma ei tea, kas öeldakse täna ka. Lapsi ära kasutav pornograafiline materjal, sest et inglise keeles on ka child sexual abuse
material, eks ole, et noh , et see , et seal on mingi ekspluateerimine ja kahjustamine , et see on juba selles nimetuses sees , et ei ole olemas sellist asja nagu lapsporno , et seda nagu okei , noh et porno nagu iga teine . et muutuvate aegade raames on meil imeline asi nagu ai , millega sa võid genereerida mis iganes kujutisi . mul lihtsalt tärkas selline küsimus , et kas me saame nagu outsource ida noh , niimoodi , et mingid inimesed saavad oma vajadusi rahuldada niimoodi , et ükski päris inimene ei kannata . või see on ikkagi nagu õõnes mõtlemine . noh , et kas see , kui on loodud sellist lapsi , siis ei ole lapsi ära kasutav otseselt , aga nagu selline lapsi graafiliselt kujutav pornograafiline materjal , kus päriselt pole ühtki päris last . tehakse ju nukke , ma ei tea , kas te olete neid uudiseid näinud , tehaksegi ju selliseks jaoks neid lapse nukke , mida siis need väärkohtlejad või pedofiilid või mis , kellel on hädavajadus neid lapsi ära kasutada . ja mina nagu nii palju lugesin , siis seal on nagu noh , nagu ikka on , eks ju , ühte ja teistpidi neid arvamusi on ja üks on see , et tõesti , las nad siis kasutavad , et nad ju ei tee inimestele liiga . aga samas võib-olla Margus oskab sellest paremini rääkida , kas see toidab mingisugust sellist käitumist või mustrit ? et noh , ma isegi ma ei teagi , võib-olla meil pole täna piisavalt nagu infot ja praktilist kogemust , et kas võib midagi hoopis paremusse muuta . aga noh , ma arvan , et see on tulevik , seda kindlasti kasutatakse juba , juba minu meelest juba see , mis see Eestis oli juba see , kes see kirjanik kirjutas selle jah , Kenderi , see juba tekitas meil sellist teemat , et kas siis on või ei ole , see on kunst onju . Et siin erinevad , kes küll Lastekaitse Liit ja küll mina , kes siin kõik pidid lugema ja arvama midagi onju , et noh , ma arvan , et ma ei tea , kas teie oskate , aga ma arvan , keegi ei oska vastata , ma arvan , see on päris võimas , see ai ja igasugused nukud ja muud asjad . see on väga hall ala , praegu juba tehakse , sa võid tellida endale sinu tuttava lapse pildiga pildi , video . pannakse ai-ga kuidagi kokku see video . ise paned kokku , keda sa tahad sinna filmi mängima . mis situatsioonis on ja tehakse . sealt ütleme retsidiivsusriski , sina , Margus , oskad kindlasti sellest rääkida paremini , sest mina selle kogemuse pealt , mis minul on olnud , toimepanijatega mina ei tööta , küll aga töötan ohvritega erinevas vanuses ja vahest olen ka siis töö tõttu kokku puutunud toimepannutega , kes on siis süüdimõistva otsuse ja karistuse ära kandnud . ja on sage see , et ütleme , selline tehismaterjal , millest mõnikord võib nii-öelda see ka selline nagu noh , see huvi ja tung ja erutus , alati on igasugused tehismaterjalid , lapsepildid ja nõnda edasi , aga minu kogemuse järgi , mis on oluliselt väiksem kui Margus sinul , ikkagi see kahjuks kulmineerub elusa inimesega , et see retsidiivsusrisk kasvab nende tegemiste käigus ja võib suurendada ohtu , et ühel päeval on kannataks inimene , sest et see ohutaju võib-olla ka ei ole nõnda , nagu ta peaks olema sellel inimesel , kellel on see nii-öelda kõrvalekalle . ja vot see on juba siin hästi läheb filosoofiliseks ja moraali teema tuleb siia juurde onju , poliitiline ja seaduslik ka veel . ma arvan , et sellised lahendused võivad olla üheks viisiks ainult väikesele seltskonnale . kui ma ütlesin ka , tõin välja , et see seksuaalne skript võib väga väikesel osal , see jälle spekuleeritakse , eks ole , kui spekuleeritakse , et sellise pedofiilse parafiiliaga isikud , kui räägime laste väärkohtlemisest onju , et sellised isikud võib-olla 1-2% populatsioonist , siis sellest omakorda selliseid eksklusiivseid , kellel ei tule erutust millegi muu peale , on , väidetakse , et see on 1-2% sellest samast 1%-st . et neil ei ole muud viisi , kuidas saada erutust , kui ainult neid siis mis iganes laste peale fantaseerides või ka siis vaadates . Nende puhul võib olla selline variant äkki vajalik . Aga muudel juhtudel , kui tegelikult inimesel on teisi variante ka , siis küsimus tekib , et miks me peaksime seda tootma ja soodustama . Et on veel palju tõhusamaid . praegu räägitakse , et Euroopas ainuüksi noh , igal ajahetkel 50,000 inimest vaatab CSM-i seda lapsi ära kasutavat pornomaterjali onju . No siis see , me ei saa rääkida siin mõnest üksikust , et see on epideemia , see on meeletust kogused , mis tehakse ja see ai ja selle kasutamine ilmselt noh , hoogustab seda veel . Et selles mõttes ma ei näe , et see oleks noh , midagi sellist , mis kuidagi parandaks seda olukorda . Et ta võib mingi instrumendina lisanduda spetsialisti , ütleme tööriistakasti ühel hetkel , aga et .
mingit muutust . mina hakkasin praegu mõtlema , nüüd on sul lahendus küsimust välja , aga et noh , just , et kui nii suurele hulgale nagu inimestel pakub huvi , eks ju , sellise sisuga pornograafiline materjal , et mõtle , mis see nagu toidab , kas see , et laps nagu füüsiliselt on väike ja tema keha on nagu ta on , või see , et tal on see autonoomia puudus , et ta ei oska või ei julge öelda , et minu meelest see on nagu , see on see koht , kus ma võin mõelda , et kui me tekitame lapsel selle tunde , et ta ise saab otsustada oma keha öelda , võib ei öelda , siis see võtab ka võib-olla sellistelt inimestel , kes mõtlevad seda ära kasutada , selle erutuse siis , et sellise inimese nagu noh , sest see võimu ja üleoleku asi on hästi oluline ka nendel inimestel , kes äärkohtlevalt käituvad , kasutavad lapsi ära , onju . Et kui mida selleks julgemaks saavad lapsed ja selle võimu , just jah , mida rohkem me anname neile seda võimu ise otsustada ja mitte ainult seda oma keha , vaid muid asju ka , me kaasame näiteks igapäevaellu järjest rohkem . Et ma tahaks nagu loota , et seda rohkem võiks see nagu erutuvus maha minna nende laste osas , et nad , et lapsed ütlevad samamoodi ei ja me aktsepteerime laste ei'd . Aga vastutus on täiskasvanul . Ja muidugi ja , et laste teadlikkust on oluline tõsta neid sotsiaalseid oskusi , et see on tegelikult tänane päev aga et vastutus on täiskasvanul . 100%. Vastutus on alati täiskasvanul . Nende sõnadega tõmbame meie oma tänase vestluse otsad kokku . Ma väga tänan teid , et te stuudiosse tulite ja selle teema meie jaoks lahti rääkisite . Aitäh ka kõigile vaatajatele ja kuulajatele , et te kuulasite ära järjekordse Mis mõttes episoodi , kus meie teemaks täna oli laste seksuaalharidus , aga seda ennekõike seksuaalse väärkohtlemise ennetamise võtmes . Ja meie vestlus oli jätkuks eelmisele episoodile , kus rääkisime seksuaalsest väärkohtlemisest rohkem süvitsi . Nii et mis iganes viited siit tundusid , et kuidas need küll käivad seksuaalhariduse konteksti , kuulake eelmist episoodi , vaadake neid tervikuna , saate sellest aru . Soovitan teil väga külastada ka storiesforimpact.com kodulehekülge , kus on vestlusega seotud materjalid , mis aitavad sellest teemast sügavamalt edasi uurida , kuhu me paneme ilusasti juurde ka kõik need abimaterjalid , need lingid , mida meie head eksperdid täna mainisid , nii et olge head , uurige edasi . Kui tänane vestlus tekitas teid mõtteid , teisi mõtteid , millest võiks kasu olla kellelegi teisele , siis palun jagage seda . ärge unustage meid sinna tag'ida . Minu külalisteks täna olid psühholoog-nõustaja Margus Veem , kliiniline psühholoog ja lapsepsühholoog Mariana Saksniit ja lastemajade looja Eestis , ütleme , Anna Frank . aitäh teile ! mina olen Marta , kohtumiseni juba järgmises episoodis .